Bonjour à tous ou bonsoir à tous et merci d'être avec nous au Bassin Labou. Merci d'être avec nous dans l'émission Parole d'artiste et merci d'être avec nous aussi ici à Bassin Labou parce que cet après-midi, nou na le plaisir de rencontrer, que dis-je, in marmay, in marmay la kour, in marmay ki lé la dopi trè lontan. Nou koné ali dopi mi sé pa konbien d'tan. An tou ka, li, li koné anou parske li lé in ti pé pli azé ke nou. Mé an tou ka, si mi di Ti Mark, ou di amoin, oui, tout La Rényon i apèl Ti Mark. Néna bonpé marmay i apèl Ti Mark. Mé li la, le Ti Mark la, li la mark sa zénérasion de par sa mizik, li la mark sa zénérasion de par sa fason de viv, in. Zot tout i koné ali, li la vann CD in bonpé dan le marshé forin. Li lé avèk moin zordi la, li apèl Ti Mark. Koman i lé, mon ami Ti Mark ? Bonjour, bonjour, in gran plézir retrouv anou si Kanal Austral. Nou lé kontan d'avoir avou nou. Ouais, parèyman, le plézir lé partazé. Ouais. O kontrèr, bin, fransman, nou la pas in bon aprémidi ansanm, trankil. Mé la, zordi, nou prézant in kou lalbom la, sérié. Ouais. Ébin, voilà koi, mé bon, ah, ou frékant tro Morisien, regard koman ou koz morisien, ou la, Esther, avèk moin la. Nou, international. International. Ti Mark international. La, sé pou vréman prézant out albom, i apèl Mon Vi. Mon Vi. Èske sa, sèt albom-la, konm di bann bon fransé laba, sé vréman in otobiografi ? Konmsa, banna i di sa, in, an fin de kont, lalbom i apèl Mon Vi, mé sé vréman mon vi ke mi shant ladan. Ouais. Kan ou komans dopi le promié morso ziska le dernié morso, ouais, bin, ou koné kisa i lé, Ti Mark. Ah, ouais, ouais, le promié morso i apèl Combien de fois ? Combien de fois ? É le dernié morso i apèl Zoué la mizik. Zoué la mizik. Zoué la mizik. Sé in ti konba, sa. In ti konba, sa. In, in. Lé bon, lalbom lé sorti dopi pa mal de tan. Sa fé in an. Sa fé in an. Égzaktoman, zordi mèm. Zordi mèm, jour pou jour, bin voilà, in, li lé dan lé bak partou. Mé konm lavé le covid é tout se koméraz la, donk, nou la pa pu fé in émision travay trankil dési lalbom la. Ouais, ouais. Astèr la, nou komans fé la promosion an pasan par, konm dabitid, promié Kanal Austral. Ouais, ouais, ouais. Voilà. An tou ka, mèrsi bokou. Mèrsi bokou. In albom, pa in albom bon marshé, parske sé in albom kan mèm de 16 tit. 16 tit, ouais. In ? 5 an travay. Konbien de travay ? 50 an. 50 travay, 50 travay, ouais. É ladan, dan tout lé shanson, ou rakont out vi. Mon vi. Bon, mové, lanbians, dénonsé, pa bon, pa kontan, mé na tout ladan. Ah, alor, rakont anou in ti pé out vi, in vi d'artis. In vi d'artis, in vi de, koman, in vi privé, mé tout mélanzé ansanm. Lartis, sa, moin, sa vé dir, mi romèrsi mon papa, parske mon papa, moin la komans la mizik avèk li, dan bal lorkès, lontan, dan Salvèr, zafèr konmsa. A lépok, moin té shant bann morso Herbert Léonard, bann My Band, konpran la ? Ouais, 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 ouais. Shant bann morso la. Apré, bann lorkès zoué avèk lakordéon. Mon papa akordéonis. Ah, ouais, ouais, ouais. Nou la bien koni papa. Sainte-Suzanne, la Marine, Sainte-Suzanne. Voilà, la Marine, Sainte-Suzanne. Laba, voilà, voilà. Sa vé dir, si ou koné amoin, ou ékout mon vi, bin, ou ékout papa osi ladan. Dayèr, néna in omaz ladan pou li. Ouais, ouais, in omaz out papa ladan, in. Inn pou papa, inn pou momon. Ouais, ouais, voilà. Sa, sé le 15èm morso, sa, ou apèl Papa. Oui, oui, Papa. Voilà, ouais, ouais, in. Alor, Ti Mark, na lontan ou shant, na lontan nou koné aou. Oui. Na lontan ou lé konm, on diré, in métèr d'anbians, ou kan mèm, in ? Bin, mi èm kan domoun lé dan la joi, moin. Ah. Ouais, mi èm, moin, domoun rir, shanté, dansé. Mèm défoi, i fine ariv amoin dan mariaz, zoué morso, domoun i shant, i ri, i plèr tout an mèm tan. Ah bon ? Parske zot i retrouv azot dedan. Ouais, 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 ouais. Ouais, mé sa, parske kan mèm, inn dé kalité d'in artis, sa, de fèr shanté, de fèr ploré an mèm tan. Ouais. Pa tout le moun i fé sa kan mèm. Si, si, mé, mi vé dir, i fo lé parol lé la osi, ouais. Lé parol lé la. Parol kalkilé, bien konm i fo. Mé sé mon vi mèm, mi rakont, mé défoi, apré, domoun i retrouv azot dan le mèm sistèm. Donk, mi oz kroir ke tout bann parol, sé ou mèm la ékri ? Tout. Tout. De A à Z. De A à Z. Ouais. Eh bin, di don, eh bin, di don, la mizik osi, parske mi koné aou osi, ou yèm la mizik. Ou yèm zoué la mizik. Oui, oui, in ti pé gitar pou moin. Dayèr, le dernié morso i apèl Zoué la mizik. Zoué la mizik. Zoué la mizik. Dayèr. Sa vé dir, sa fé, zoué la mizik la pou nou dansé, momon. Ouais. Zoué la mizik la pou nou shanté, papa. In sèl solèy i éklèr la tèr. Ah. In sèl san i koul dan nout vèn. Solman nou san tout koulèr parèy, mèm rouz, mèm. Bah ouais, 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 ouais. Ou la fé èd aou avèk sèt albom-la ? Ou la fé èd aou in ti pé ? Hein ? Il y a beaucoup, beaucoup de musiciens là-dedans. Ouais, ouais. Si nou sa sit inn, di pa lot, ouais, ouais, va di, ouais, ou pa di mon non. Mé mi fé azot in gro big up, tout bann mizisien la partisip ladan, mon kamarad, ki soi Maurice ou La Réunion, oubien aux Antilles. Anrezistré kèl studio, sa ? Ben, in ti pé studio KDM avèk Mustapha. Avèk Mustapha Baldi, voilà. Ouais, ouais, ouais. Apré, à Maurice. Ouais. Voilà. Dakor. Parske out bann morso, eh ben, mi na linprésion ke dopi talèr, bann domoun i antann aou kozé la, hein. Oui, oui, oui. Hein, ou koz in ti pé morisien, alor ke tout banna i koné ke ou lé in gran kréol La Réunion, hein. In défansèr la lang kréol, moin. Donk, ou la été in ti pé, koman dir, influansé par la mizik de Maurice. Sétadir ke kan moin la komans vréman dan la mizik, moin la komans fé management. Ouais. Management, sa vé dir frékant bann Alain, bann Benjam, tousa. Ouais. Té amenn azot an prestasion. Voilà, a lépok la. Mé a lépok la, moin la komans ékri in pé pou zot. In fine ékri in pointad devan nou, in. Ouais, ouais. Mé mi kontan ékri, mé apré mi partaz. La mizik sé in partaz, ou konpran, la. Ouais, ouais, ouais. Sak i kontan partazé, i kontan. Bien sûr. Sak i pa kontan, kosa sa i di ? Bien sûr, parske ti mark ladan, néna 15 morso, mé ou la pa fé 16 morso, eskiz amoin, in, mé ou la pa fé 16 morso. Ou la fé bokou plis de sa, de morso. Oui, oui, oui. Falé fé in shoi a in moman doné, de dir ke kèl morso mi sa mèt sur mon album. Oui, sétadir, an fézan lalbom la, an ékrivan lalbom la, an fin de kont, mi té fé osi dé troi morso dési bann konpilasion. Ouais, ouais. Ouais, avèk Kalbas Production, KDM Family, tousala. Séga Download, ou koné sa ? Ouais, ouais, ouais. Désépsion, tousala. Ouais, ouais. Nou la prézant sa isi mèm, sa. Hein, hein. É sa fé 4 an. Antretan, mi té ékri mon bann zafèr. Kan moin té fine paré, fine fé mon makèt bien konm i fo, la nou rant an studio, nou komans zoué ali. Ouais, ouais, ouais. In album ke ou fé viv in ti pé aktièlman. Oui. Hein, ou la, mintnan, la, nou komans la promosion, la. Ouais, ouais, ou komans la promosion. Sa vé dir la promosion i komans par isi mèm. Nou komans la promosion kan tout lalbom fine vann. Bien sûr. É ou vann toujour la CD dan marshé forin partou, mé la arété sa. Fine arété. Fine arété. Fine arété. Lontan, tout demoun té kroiz aou dan marshé forin, di, ah, Ti Mark lé la, Ti Mark, ou sa vann in CD, in album avèk Ti Mark la, zordi ou la arété. Sé sa. Mé koman ou fé si ou la arété pou vann out album, Ti Mark, kan mèm ? Bin, demoun i vien trap la kaz. I vien trap la kaz. Mé sinon, défoi, mi sava marshé forin. Ouais. Mé sa, sé ankor bann légim, in. Tomat, zoignon, tousa, zafèr konmsa, fé viv in pé lo péi, konpran, la. Ah ouais, ouais, ouais. Donk la, défoi, la, bann moun i di amoin, té, ou la pi la, la pi lanbians, par isi, par laba, kan ou vien. Mé ou koné, la, Létèrnèl, li koné kosa nou fé. Bien sûr, bien sûr. Létèrnèl, li koné koman li fé. É la, sak nou va fé, sé nou va fé in ti morso ansanm, in. Oui, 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 oui. Nou va pous la tab, na dé troi dalon va rozoinn anou, in, épi nou va alé fé in ti morso ansanm, i apèl Zistoir konpliké. Zistoir konpliké. Sa, sé la shanson ke vréman la fé konèt sé ki Ti Mark, si ou vé. Ouais, ouais, ouais. Donk, moin la ropri ali dan in not manièr. Sa vé dir, la roshanté é tout, rozoué dési lalbom. Dakor. Té oblizé mèt sa parske tout lo moun té demann. Nou sa fé se morso-la, apré, dan in ti linstan, sa rakont amoin in ti pé sé zistoir konpliké la. Zistoir konpliké. Lé bon ? Dakor, lé parti, Richard, déza tout kalé laba, nou sava tout suit, apré nou rovien. Alé, larg lé zafèr. Alé, a tout suit. Di amoin si ou lé touzour kontan, dépi nou la rankontré, nou lé touzour ansanm. Sèlman, néna in afèr mi konpran pa, kan mi apèl aou, ou répon pa moin. Di amoin si ou konpran amoin, moin mi konpran aou, parske mi èm aou. Di amoin, poukoué ou vé alé ? Èske ou èm amoin ? Alor i fo rèsté. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Akoz kan ou apèl amoin, mi répon aou tout suit, é la nou lé kontan. Domin, kan mi sra fine alé, la ou va rogrété tout sa ou la raté. É la, i sera tro tar, konm di lo provèrb, lo rogré apré la mor. Ah oui, atann pa la mor, si ou na remor, mi koné ou èm ankor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Nout zistoir lé tro konpliké, na tro fami mèt lé né, na èm anou, oh, ziska la mor. Yes, I. On est encore là, Ti Marc, nou la pa parti tro loin, hein. Non, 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 non. Zis apré le morso, nou la revni. In ti intèrmèd pou zoué in ti lanbians pou zot. Voilà, voilà. Zistoir konpliké, sa la. É mèrsi d'avoir akonpagn amoin, sé super. Mèrsi, mèrsi. Zistoir konpliké. Oui. In zistoir d'amour konpliké. Sé in zistoir vréman, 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 vréman konpliké. Sa vé dir, kan ou lé amouré, in fami pa kontan ke ou marié avèk fanm-la, oubien ke ou frékant fanm-la, li pé mèt tout baton dan la rou, mé solman lamour lé touzour pli for. Lamour touzour pli for. Koté nana lamour, nana la joi. Koté nana la joi, nana lanbians. Koté nana lanbians, demoun lé kontan. Ah, dakor. Voilà. É la ou koné koman fé pou ke demoun lé kontan. Sé in vré zistoir, vréman. In vré zistoir. Mé bann vré zistoir, sa lé dan lalbom-la, sa, hein. Oui. Nou pa tro klèr, ma pran linèt, mé na Orphélie osi, dan, na Baba Loulou. Baba Loulou, in lanbians, sa. Ouais, ouais. Baba Loulou, li kontan dansé. Kan lanbians séga, li kontan mizé. La pa bezoin tout, et cetera. In moun ou la koni ? Oui, sé bien, sé moin mèm. Sé listoir de out vi. Oui. Ti Marc, ma vi, mon vi, pardon, hein. Touzour kontan lanbians. Hein, néna pa mi, pa ki shanson dan lalbom-la, mé sa pa énumèr tout, lé pa posib, hein. Oui. Mé néna inn ke ma la bien, machin, parske i fé pans amoin in ti pé tout le moun kan i shant bann morso la, Désépsion. Ouais. Désépsion. Oui, désépsion. Parske in koté na lamour, in koté na lé konpliké, épi lot koté na désépsion osi. Oui, oui, oui. Sa fé parti de la vi, hein. Ouais, ouais. Koné. Défoi, in désépsion lé difisil a viv, mé avèk le tan, nou koné. Lé pli fasil a shanté. Hein ? Lé pli fasil a shanté. Pli fasil a shanté ke viv. Ouais, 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 ouais. Mé avèk le tan, nou fé disip ali, li vien lamour fré. Bien sûr, bien sûr. Trankil. D'ailleurs, de ces 16 chansons-là, lé pa tout lé klipé, comme on dit. Non, non. I rès ankor in ti pé. Mank le moiyin, mank le moiyin. Mank le moiyin, mé va arivé ti pé, ti pé. Nou la fé in kolèk. Kagnot létshi. Ouais, fé létshi. D'ailleurs, na bonpé létshi, lé bon la, isi, hein. Ouais, ouais, ouais. Alors, nou ariv à la fin de cette émission, mi anvi k'ou parl amoin in ti pé de ce morceau en hommage à out papa, la. Oui. Waouh, sé in gran zistoir ankor, parske papa, si mi lé la, sé gras a li. Donk, pouvé pa pas a koté de fèr in shanson, omoin konmsa, ke laò, bin, li akonpagn anou. Ouais. Bin, parske mi té sort dan bann bal lorkès, dan fon ti trou partou. É koman i apèl ankor la pozision ? Kalimé. Ouais, Kalimé, ouais, ouais. Ma koni papa, hein. Oui, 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 ouais, ouais, ouais. Sak la pa koni papa, la pa koni la marine. Ah, ouais, ouais, avèk son akordéon. Lakordéon. Navé sink lakordéon, li. Ouais, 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 ouais. Inn pou shak jour de la semèn. Sa mèm, sa mèm. Non, li èm la vi, li èm sa. Lakordéon, sé son mazik, sa, li mazik sa pou li. Ouais, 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 ouais. An tou ka, dayèr, li akonpagn in pé ziska kan osi dan lalbom Rimayèr. Ah, dakor, dakor. Ti Marc. Ti Marc. Mon vi. Mon vi. In albom. 16 tit. 16 tit. Prézanté dan Kanal Austral zordi. Pou zot sa, hein. Voilà, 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 voilà. Mé apré, la an riptir, la. Fransman, mi di, la an riptir. Mé lé pa grav, sa, i arprès ankor. Voilà, on va aprésé, la, bientôt, la. Bon, donk, kas pa la tèt pou sa, hein. Konm diré in sèrtin moun, kalapi néna ankor. Oui, kalapi néna ankor. Dakor, mon vi, mèrsi bien. Nou va fini avèk in klip tout suit, la. Oui. Hein ? Sé zot mèm la tourn le klip. Hein. Oui. Konbien foi ? Konbien foi ? Konbien foi ? Hein. Konbien foi mon kèr fine martirizé. Mé mi té kroi pi ditou an santiman. Akoz doulèr lamour, pou moin lété fatal. Nou té dan Kanal Austral. Ah. Mé kan mi voi Jean-Claude Coindin fou dovan moin, dan mon kèr mi resan la tristès, le kèr déshiré. Mé gras a la pasians, mi kroi moin la gingn la shans de viv sa pou moin té inposib. Fo zamé dézéspéré dan la vi. Bien sûr, bien sûr. An tou ka, mèrsi Ti Marc, parske kan mi ékout se bann morso la, té moin anvi lévé, alé dans in ti séga love, konm dan tan lontan la. Oui. Eh, dan tan lontan, lavé slow, konm la, la pi slow, hein, ditou. Non, le slow la fini, aboli. Erèzman, nou na ankor bann ti séga konmsa, nou gingn dans in ti pé a dé, par égzanp, hein. Oui, oui. É ou i èm sa, ou bann ti morso. Bin, nou va fé sa an live isi, pa de problèm sa. Bientôt, lé zami, hein. Bientôt, bientôt. Nou retrouv anou dan Kanal Austral, sirtou. Fo pa zapé, hein. Zap pa ditou Kanal Austral, la, internasional. Eh bon, mèrsi bokou, Ti Marc. Mèrsi Jean-Claude, mèrsi de zot akèy, mèrsi le piblik, lé la, trankil. É mèrsi Richard ki té a la teknik zordi avèk nou. Richard. Voilà, in kamarad aou, Richard, hein. É in kamarad la, nou la rankont ali isi mèm, li zoué kayanm avèk nou, li apèl Johnny. Remèrsi ali. Ah, mèrsi ali osi, talèr li zoué kayanm avèk nou. Mèrsi bien. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste. Ti Marc. À bientôt. Ou koné shomin ousa i lé, hein ? Ah oui, isi lé touzour bien akéyi isi. Lé bon, allez, à la semaine prochaine sur Kanal Austral, bien entendu. Allez, à bientôt. Di amoin si aou tout suit, é la nou lé kontan. Domin, kom i sra fine alé, la ou va regrété tout sak ou la raté. Mé la, i sra tro tar, kom di le provèrb, le regré apré la mor.